Hello, ladies and gentlemen. Welcome to the breakdown pod of CIE Studios. It's your boy Critical, and I'm back with another video. All right, so today what we have on board is Stonebwoy's track Jejeje. I mean, you know say right, he dropped the thing, so I'm here to break it down for you. I dey break am down. But when you watch the video, you go see say all what he dey wan talk be say cut your coat according to your what? Cut your coat according to your size. The coat I dey mark, cut am according to your size. Let's get really quick into the video. See, Stonebwoy dey wan talk say na nu ya na ɔkɔ dɛn ɔkɔfa baeɛ. Even though say you get the vibes for this whole world inside, even though say you get the vibe wey you go fit take run every babe for this world inside, you for know your limit. You for know your limit. You for cut your coat according to your what? Size. Because some of the meats dey, you no go fit chew. E be too big for your mouth say you go chew. As this song begin, I hear say some people want drag, they want drag meaning into it, then take am compare some political issues and things. But no, we no go do that. We dey here for entertainment purpose, because if I say I enter into am, e go be lot of things. Let's go. The money, see Kofi. Kofi, why you never find am for street? Kofi na Alaman, Kofi na Azaman, Kofi. Hey! Ahomasoɔ 24/7. Kofi say you no dey hear word. Family talk to Kofi, Kofi no hear. Friends talk to Kofi, Kofi no hear. Kofi say, as far as I dey wan service this machine, I for manage am. But Kofi, you be hustler man. Money no dey, even though you fit service the machine. How you go fit manage the machine? Kofi be hustler man. Family members dey. You for spy them atop them things. The money wey you dey earn from the small house wey you dey do, you go take manage that big machine. Hey, Kofi, dey G. Family, I'm talk, you know, yeah, no, yeah. Friend, go by, you know, yeah. Nanu, no cover by you. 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 Nanu, yeah, na. Nanu, by you. Nanu, yeah, no cover by you. Nanu, yeah, no cover by you. Iche, inye, iche, inye, iche, inye. Say, say. I want problems always. This man. He dey wan handle am. See this big machine, you go fit handle am. Hey, Kofi. Asɛm aba, boafo wɔ hene. As your family dey talk you say make you no do am, your friends dey talk say make you no do am, bro, you go do am. Afei deɛ asɛm aba, boafo wɔ hene. Where is your helper? Those people who told you not to enter, you no listen to them, you go enter. Now problem come, who you dey wan go call? Yɛnkɔ ɛ. You know, yeah. Noko fabayo. Nanuye, noko fabayo. Thank you all for watching. Thank you all for watching this wonderful breakdown with CIE Studios. If you're new here, make sure you subscribe, you like, share, and comment. You understand? We out.